Nusret sen halledersin onu, al şunları yeme. Bir işe ilk harekette al. Hangisi? Şu öbür taraftaki kerkenez o. Vallahi bakıyor ha. Kötü bakıyor. O kerkenez saldırıyor oğlum. Onun için ben şey yapmıyorum. Ayağın takılıyor, fazla çekme. Tamam çekmiyorum, hiç çekmiyorum abi. Bırak abi sen, bırak. Dur, takılı kaldı. Elini pencereye bak. Çıkmaz. Çıkmaz zaten de. Bu şekilde çıkmaz, bak bırak. Ver eldiven ver onlara. Lastik eldiven var. Şey de var ama normal. Tamam. Şimdi röportajı eldeyken yapalım hacı. Şimdi vatandaşlar tarafından bulunup yaralı olarak Uşak Belediyesi Akseçamlı Hayvanat Bahçemize getirilen atmacanın veteriner arkadaşlar yaralı kanatlarında arıza vardı, yaralanma vardı, uçamıyordu. Veteriner arkadaşlarımız tedavisini yaptı. Atmaca sağlığına kavuştu. Sağlığına kavuştuğu için burada tutmamıza gerek kalmadı ve doğal ortama salmamız gerekiyor, bırakmamız gerekiyor. Bu tür yaban hayvanları bulunduğu zaman vatandaşlara bir öneriniz var mı? Ne yapsınlar? Tabii yaban hayvanları eğer herhangi bir hastalık veyahut da kendilerinde sakatlık varsa hayvanlarda, onları bizim hayvanat bahçemize getirebilir. Veteriner arkadaşlarımız tedavisini yapar. Eğer biz burada tedavi yapamazsak da Afyon Kocatepe Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine götürüp tedavilerini yaptırıyoruz. Daha sonra da doğal ortama yine bırakıyoruz. Mikrofon aşağıda duracak. Mikrofonsuz anlaşılır. Öyle mi? Tamam. Neyi vardı atmacanın? Atmacanın avcılar tarafından zannedersem kurşun sıkılmış, saçma gelmiş kanadına. Saçmayı çıkardık, kanadındaki tedavisini yaptık. Kaç gün sürdü tedavi aşaması? 10 gün civarında. Şu an sağlığına kavuştu. Sağlığına kavuştu. Nasıl beslediniz bu 10 gün süre zarfında? Tabii dışarıdan aldığımız tavuk kemikleri, yemekler var. Burada kuşlar var, bazen onlardan veriyoruz. Beslemesini Yaralı sağlıyoruz. başka hayvanlar da var galiba. Ondan tedaviler Tabii ne var? şeyler var. Şahinlerimiz var yaralı. Onların da tedavisini yapıyoruz. 2 tane daha yaralı şahinimiz var. Şimdi bu bırakacağız doğaya, gidecek mi? Evet. Doğal şu yaşam. an doğal yaşamına dönecek. Özgürlüğüne kavuşacak. Çekiyor mu şu anda? Çekiyorum. Okan bırakıyoruz şu anda da. Tamam. Şu anda sağlığına kavuşan atmacayı bırakıyoruz doğal ortamına, özgürlüğüne. Kendi gider olsun. Kendi gider, bırak. Hadi gidelim. Hayda. Gitti. Hadi güle güle. Bak şimdi helal et. Gidin gitsin.